To come out and say, "Today is my last day on the earth." Huh? If God has shown me, "TB Joshua, today is your last day on earth," and I should come out and say, "Praise the Lord, today is my last day on earth." I will talk to you in parable so that when I've passed on to my father, you can now pick those parable. Okay, watch the screen. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time you just did get post for YouTube or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we post video. Yeah, thank you so much for coming around again and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video together, we're gonna save someone today. So my people, we still dey on TB Joshua matter. After TB Joshua die, many things really dey come up. Social media don full. Now I say make I bring this one come, make I still let una know, my people, because as we dey talk now, they say synagogue is locked. TB Joshua synagogue, they say is locked down. Wetin come make dem lock am down? One woman dey here wey be say na im wan talk the tori wetin make dem lock synagogue down. But people wey be the members of synagogue wey dey Lagos for there, wey know say synagogue no lock, that dem no lock am down, una let me know for the comment section, because I no dey Lagos, I no really know whether dem lock am or dem no lock am. But na wetin she talk na im make me dey bring this matter dey come. And before una go hear wetin she talk, I just wan let people wey dey bombastic me for the comment section, dey tell me say I dey support TB Joshua, why I dey support am, this and this, that and that. I wan let una know say me, I always say my mind and my opinion, and I believe I dey try to stand for the truth. So I no know TB Joshua, TB Joshua no know me, I never go in church before. The first time wey this particular woman come out, I make video, I kind of join this woman. But right now, you know, when somebody die, e different from say when person dey alive. TB Joshua right now, na judgment na await am. Maybe God don judge am, maybe God never judge am, we no know. So anything I talk now, e no change anything for TB Joshua life. I dey try to make my video to encourage we wey still remain for this earth. Na I dey try to do, because nothing wey I go talk about TB Joshua now wey go change anything for his life. He don already dey where he dey now. I hope you guys will understand. And after una listen to this lady, me personally, I still get message for this lady at the end of this video. This particular lady wey una wan hear her voice so, this lady, like I said before, she don first come out before. So I was surprised to see say she still come out again. And this time around, she come out with Brother Chidi. So if una want, una listen to the full recording, na Brother Chidi page for Facebook, you understand? And e take almost 2 hours or 2 hours plus. So I no go fit put all the voice record, but na the part wey me feel say I get interest on, na I go talk, and I still shook mouth for other parts too. So I no wan make the voice record too many. But before I still play the voice record, I still wan thank Brother Chidi, because he ask am one question wey be say as I even dey watch the video, I even dey talk am for my mind. And Brother Chidi come ask this woman this question, say the woman dey talk, dem say this one say, and na so dem bury pregnant woman for there and this and that. Brother Chidi come say, talk wetin you know, no talk the way you know say you no see with this your koro koro eye. Say dem say, dem say, talk the way you see with your koro koro eye. Na she come continue to dey talk. So when I just listen to small part of it, He said there was something that flew over the building, and because a lot of families that lost their loved ones, people lost their loved ones, but that case was just, nothing was done. It was just crushed like that. Let me give you a scoop. Do you know that synagogue is locked down now? Yeah, and I was going to ask you to predict for us again what you see happening now that he's dead. That place will turn to, it will turn to forest. Abi? The covenant is for Fatai, not for the people who live under him. There are a lot of things that were buried there. I know how sword, Bible, somebody told me, is on my YouTube channel, how they buried a pregnant woman. The person said, let Fatai say no. That's why I said I'm not mourning with them. You understand? How they bury, he said he know where he did it. If he said no, they will bring him under camera and jiggers, and he will go there. There, you know, we see there are a lot of visions and dreams and all that. You know, see, the first video you will see on my YouTube, you will see an octogenarian who said Fatai slept with her on that altar. Okay, before you tell us about that, the collapse of that building, why do you think that TB Joshua died and a lot of men of God are not weeping and crying and commenting and saying, "Oh my God, we've lost it"? Why? As I said, you see that the place is sealed up. That place is not sealed by the government. Fatai locked the place down because spirits started tormenting people. Spirits. If you go online before, they say that they saw angel there. It's not angel. It's spirits of men who had died there. When we were there as disciples, we witnessed how disciples die. There was one day when my mind started changing. A man that I met in the synagogue who was so close to Fatai, the man slumped and died. And after they have taken the man to the morgue, you know, there were some of us that no matter what Fatai is doing in his office, we can still have access. There is a door behind. But in front of his door, in front of his office, the door will be locked. So, because I thought maybe I should go in to mourn with him. So, I took the other door in. I saw laughing and eating eba. He was in the, you know, he was sitting on his table. I just put my hand and I was looking into a screen of TV. But my mind was far away. I said, so if it were me that died, life moved on in this place. This cannot be God. That was what came to my mind. I said, this cannot be God. This cannot be God. Quickly, just tell us about the building that collapsed and what you think will become of the synagogue now that TB Joshua is gone. I left synagogue February 8th, my second birthday, February 8th, 2008. And since February, you can go and check. Since February 8th, 2008, before then, Fatai goes to crusade in different countries. You understand? They come to call him. You know, of course, I followed him to many. Indonesia, Singapore, South Korea, Ghana, you know, all those places. And there were others that have been laid out that we are going here, we are going Malaysia, we are going this, we are going that. When I left there, till the year that collapse happened, TB Joshua didn't travel outside this country. The mystery, I don't know. But what I want to say is that every disciple inside that synagogue, Fatai is using, is hijacking something from them in order to, you know, to use for himself. Me, I dey try to talk say all this one na medicine after death, because e don already die. And e no good maybe say person wey don die, we go dey judge them. No matter wetin that person do, if e dey alive, we fit come talk about am, because e fit change, because e get time to change, because once there is life, there is hope. And Bible still talk am say if person don die, is conscious of nothing. And Bible still talk am say if person don die, the person is free from sin. So nothing wey anybody go talk now wey go change TB Joshua. Na make me make that video. You understand? This particular woman now wey dey come out now dey come talk, na she na make me dey do this video. I believe say maybe she go watch am, because when I dey watch this video, I hear wey she talk say people talk about TB Joshua, they say e no get private jet, e no get money, that e get private jet, e get boat, e get cars and all that, that she no wan use bad word. If not, people wey dey talk like that, you understand me? So as I see sit down, that's okay. That means she still dey listen to other people opinion from different platform, and maybe she will still see this one to hear my own personal opinion. Because for this life, I still continue to dey talk and say everybody get right to his opinion. You understand? For me, the message wey I get for this woman be say this woman not supposed to even come out again after she don talk. I know that first time, I support her that time, I no lie. But when TB Joshua don die, she not supposed to come out again, come dey talk, because the man don die. Make let the man rest in peace. And again, wetin she dey talk, she dey talk as if say she be saint. My dear lady, or I don't know whether na mama or aunty, you are not a saint. Because if you claim say TB Joshua do all these things wey you dey talk say e do, and you were still with him, you could have refused, you could have said no, you were very close to him. You dey see all these things, you no talk, you were there how many years? Na when you don see say the thing don dey change for you, e don dey get to your turn, now you come run come out. What about all those people wey be say you dey silent inside body? You too, you are not a saint, because you dey there for many years before that. Na wetin dey vex me wey be say if they don come out, pastor do this, pastor do that, you just think say you just come out like that, people go clap out for you. You no know how many people life wey be say una destroy, because na you talk say see wetin e do that e no good, e dey destroy people life. You know how many people life wey be say e involve for all these things? You were with him all these years. You say you were editing, so na you come dey edit all those 419, all those scamming wey dem dey do for inside the church. Na you dey edit am, na you dey tell people lie, na you dey carry information dey go dey give am say this one get this one, that one do this one. So you were inside all this matter all these years. No be wetin you do once, no be wetin you do two. Because you see say that elder wey be a disciple, say the disciple, all of them don dey kpeme one by one. You come dey fear make e no be like say e come reach your turn. Now you run come out, come dey confess as if say you be saint. Then you expect us to just clap for you say you don repent? Because now TB Joshua still die, you still dey come out, dey come talk, they were doing like this, they were doing like that. All of una na one rope na hold una. Forget say you don repent now. Whether you really repent, I no know. Because you say you will not mourn with the family that you don talk am, because no be say na Christian wey backslide, that na this, na that. But you say you are a Christian. Whether you get your church o, whether you get a foundation, anything you get, I don't know. But how are you a Christian wey say you no go mourn with the family? This is the family wey be say you know. This is, you talk about him wife, say e no pay bride price o. You and him wife, una dey drag something. E no pay bride price. Up till now, make dem go check am whether e pay bride price for him wife. Are you guys dragging something? The way you take dey talk, because that first time when you first come out, I dey try to understand with you. But the way you come take dey talk now, you dey make me dey think. If no be Brother Chidi wey come tell you say no, no talk say dem say, dem say, talk the way you know, talk the way your eye see koro koro. You were trying to jump from one place to another. And again, you say dem lock synagogue church, say people, the people wey be say dem don kpeme for inside that church, wey dem don bury for inside that church, even pregnant women, say no be small, na their spirit na dey cry around. So the crying was just too much. Na TB Joshua lock the synagogue. And you know all these things all these years. You bear am or you don't want to say it. Supposing TB Joshua still dey dance to your tune, still take you as the number one woman wey take you all these years, I no believe say you for come out come dey talk all these things wey you dey talk, because you don see am say e don dey change for your side. Now you come come out say the elder, and as you come dey see the way the disciples dey go, you feel say one day go reach your turn. Na make you shout come out. That is just the reason. Because if not that, you were enjoying it. You were enjoying it. You say you no go mourn with the family, and you say you are Christian now. You get your church, you dey preach. Wetin Bible tell you? Bible no tell you say rejoice with those that rejoice and mourn with those that mourn. Why are you still saying you no mourn? Because you dey talk another kind of things again. As if say na you come good pass. Because na all of una na do am. You were among the people wey be say una dey go sit down for gate, dey go dey give information. You even talk say na you dey pick the international call. They even suppose to hold you sef. All this word wey you dey talk so, they suppose to hold you. Because you no do well at all. For how long? How many years? No be a thing wey be say you just spend 1 month or 1 week. You see say the thing no clear. Now you comot. You were enjoying it all these years. Then all of a sudden you comot because you see say that disciple, all of them don dey go. Now you comot. Now you say make come clap for you. Because e come be like say maybe somebody take over her. Because relationship na so e dey be. You and person no fit dey in a good relationship for forever and ever. E no possible. There are some people wey go come into your life, they go waka pass at the time wey be say their time don expire. If they comot that time, you no fit come dey talk say na so. I no know whether wetin una talk, whether na truth or no be true. Na both of una know, na una know where una sleep. I no know anything about that. But wetin make me dey send you this message or dey talk about this matter right now, na because of say the man don still die. You still dey come up with another things again. Why? But as the man don die, you let the sleeping dogs lies. You can just make a video to encourage people without even coming up again dey condemn, dey talk the bad when you know say you even dey inside. We tell ourselves the truth o. This woman, she no do well at all. Because how can you be picking the international call, dey deceive oyibo people? Eh? How? How can you be at the gates? How can you be editing? Ha, make una reason now, my people. Make una no vex o for me o. Na my own now I come talk. I know say many people go vex for this video wey I do so, or just clap hand for this kind matter, because I feel say she wey come out come talk, she no do well. If na 1 month na e take work with TB Joshua, I go understand. Or even 1 year sef, 1 year big, I go understand. But count how many years wey e take work with am, with all these things wey she dey talk say dem dey do so, and she come dey there, dem dey kpeme people, she dey there. If no be say e don reach her turn now, say na God deliver you. How you say God deliver you? Because right now, you even dey against the family, the wife. See wetin you dey talk about the woman, but the woman were not there for all these things. Abi the woman dey there? So my people, una no vex o, abeg. This story don too long. Conclude by saying that, but know where you dey worship God. The Bible says, "Search all spirits if they are of the Lord." You understand? No let anybody deceive you. There are so many fake prophets all over Nigeria. So I'm so sorry, my people. This video long small. Thank you so much for watching. Una learn from all this. Na for everybody to learn. If you be pastor, do well. If you be members, do well. If you be workers, do well. You no fit dey with one pastor, una dey fake miracle, dey do different different bad things because say you dey enjoy am at that moment. You forget people wey be say that pastor dey hurt. You forget people wey be say e dey deal with. It's not really good. You are not helping at all. So if you know say you get hand for such thing, remove your hand quick quick, quick quick. Remove your hand, because one day e must surely backfire. So na wetin I go get to talk. And please, make we let the dead rest in peace. If you wan judge person, judge all these ones wey be say dem still dey alive, wey never die, so that dem go change. No be the one wey don die. So I would like to stop my video for here. Thank you so much for watching. Please, if I offend anybody or I talk word wey I no talk well, abeg, make una throway the word. Make una take me enter house. That's why I'm your sister, I'm your friend, I'm your girl, I'm your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. And we no dey here to talk talk. If you share this video, I believe you're going to save someone today. And if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for watching. See you on our next video, and bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to true dreams with Lady T. And God will see you through.